Czarodziejska góra dla wielu ludzi jest jedną z najważniejszych książek. W związku z tym trzeba było przede wszystkim zapomnieć o tym, że będziemy chcieli spełnić kogokolwiek oczekiwania. Dla mnie takim pierwszym punktem zaczepienia właśnie były różnego rodzaju gry z czasem. Castor przyjeżdża na 2 tygodnie i zostaje tam 7 lat, że właściwie Mann też w jakiś sposób cały czas podskórnie gdzieś tym czasem żongluje, prawda? A potem się mogą położyć znowu, wiesz, jakieś tak... Może tam stanąć, czyli stanąć, siąść i wtedy dokona takiego gestu, Tak. wiesz, użycia tego kierunku, prawda? To byłoby fajne. 1/3. Ta adaptacja jest apokryfem, by powiedzieć, do tej historii, czyli czymś, czego tak naprawdę w tej kanonicznej wersji nie ma. Wprowadzamy jedną dodatkową postać, która częściowo tylko istnieje u Manna, czyli postać Amerykanki, która 2 dni przed przyjazdem Hansa Castorpa do sanatorium Berghof umiera w pokoju numer 34, czyli w pokoju, do którego on się wprowadza. Ta historia ma jakby odbicie poprzez Amerykankę w czymś, w jakiejś takiej ogromnej dawce też liryzmu, bo cała historia, którą myśmy stworzyli jako libretto, jest dosyć okrutna. Ich habe Angst, dass es schlimm enden wird mit ihm. Mit einem Freund in der Not wie die... Nie chciałbym dawać takich wyraźnych śladów interpretacyjnych. Myślę, że to nie jest na pewno opera, która byłaby jakoś silnie aluzyjna wobec rzeczywistości. Że to jest Claudia, to jest... Czyli tu jest Beres, tak. No i widzisz, tutaj wtedy jest w tej magicznej przestrzeni, to jest dobrze. Tak. Bo ona jest... Nie? I Wechsel po prostu za nią patrzy i się przesuwa i staje sobie gdzieś tu. Cały akompaniament rzeczywiście idzie z komputera, czyli jest właściwie taką maszyną. Partie wokalne są oczywiście ściśle związane z tym akompaniamentem, ale rzeczywiście czasami podlegają tym samym zasadom agogiki, czyli że też zwalniają lub przyspieszają, a czasami są rzeczywiście na kontrze. Opera w pewnym sensie została wyparta przez film. Verdi czy Wagner w XIX wieku, to można powiedzieć, że to było porównywane z jakimiś największymi reżyserami filmowymi, prawda? Zgranie tej opery będzie miało miejsce właśnie w studio filmowym, w takim systemie wielokanałowym. I jeśli chodzi o dźwięki użyte w tym materiale elektroniczym, to właściwie tam jest cały wachlarz od naturalnych dźwięków, czyli po prostu efektów takich kinowych, poprzez instrumenty nagrane i w ogóle nieprzetworzone, czyli nie wiem, fortepian, skrzypce, perkusyjne instrumenty właściwie bez żadnego przetworzenia. Dalej mamy instrumenty nagrane, później przetworzone komputerowo, ale też jest bardzo dużo po prostu jakichś takich czysto elektronicznych, syntezatorowych dźwięków. Także właściwie jest od zupełnie naturalnych aż po zupełnie syntetyczne. Ponieważ jest to prapremiera. Nie można tego utworu ze śpiewakami usłyszeć. To wszystko się jakby mieści gdzieś jest w naszych głowach, wyobraźni.
I myślę, że dopiero tak naprawdę pierwsze próby muzyczne, kiedy się spotka taśma Pawła ze śpiewakami, wtedy dopiero jak gdyby usłyszymy w ogóle, i może też zrozumiemy, jak ta materia, jak ona wygląda. Gleich liest du ihn aus dem Blick. Wie